Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ киэһэҥҥи биэриибитин саҕалыыбыт уонна бу билигин саамай сытыытык турар сүрүн ыйытыыбыт, боппуруоспут биллэн турар бу коронавирус буолар. Бүгүн биһиги дьыл кэмин уларыйыытыгар хаһан баҕарар дьаҥ көбөр, ыарыы тахсар, онуоха быйылгы дьылга бу коронавируһунан ыалдьыы ахсаана элбээн, Оттон биһиги билигин дистанционнай үлэҕэ көһүүбүт эмиэ саҕаланна. Онон дьиэбитигэр олоруоҕуҥ, дьон маассабайдык мустар сиригэр сылдьыбат буола сатыаҕын диэн өссө төгүл ыҥырабыт уонна доруобуйабытын бэйэбитин бэйэбит көрүнүөҕүҥ диэн ыҥырабыт. Бу ыйытыы тула элбэх көрөөччү мунаарар. Онон бүгүн биһиги биэриибитин бүтүннүү бу тиэмэҕэ аныырбытын көҥүллээҥ уонна хайаан даҕаны эһиги бэйэҕит кэпсэтии хамыытынан биһиэхэ кэлэр ыалдьыттарбытын кытта уонна скайпынан холбонор биһиги геройдарбытын кытта эмиэ хайаан даҕаны кэпсэтэн иһэриҥ, бэйэҕит ыйытыыларгытын биэрэн иһэриҥ диэбит. Мин ыйытыы элбэх, ол гынан баран оттон эһиги наһаа бу бэйэбит эрэ туспутугар диэн буолбакка, уопсай хостук ыйытаҥҥыт, биһиги ыалдьыттарбыттан суттаах хоруйулуоххут диэн эрэнэбит. 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp-пыт нөмэрэ, итиннэ студияҕа нөмербит 42 14 39. Манна эмиэ эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит этиилэргитин, санааларгытын этиэххитин, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн бу кэмҥэттэн суһал штаб иһитиннэрбитинэн төгүрүк хонук устата 130 киһи ыалдьыбыт. Онтон 83 киһи Дьокуускайга итиэннэ койка миэстэ боппуруоһа быһаарылынна диэн этэллэр. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсэтии баар буолуоҕа, онон өссө төгүл кыттыһын диэн ыҥырабыт. Биһиги студиябытыгар Саха Республикатын доруобуйа харыстабылыгар министрин бастакы солбуйааччы Алексей Яковлев ыалдьыттыыр. Баһаалыста. Алексей Амосович Кирилловна көмүс. Үтүө киэһэнэн. Алексей Амосович, дьэ билигин элбэх ыйытыыларга хоруйдуур буппулар аха биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларыттан. Онон көрөөччүлэрбит олох түргэнник ыытахсун диэххэ. Бу күн 130 киһи бу ыарыынан ыарыйда диэн биһиги билигин ааҕан олоробут оперативный суһал штаб ааҕыытынан. Онон бу төрүтэ санааҕар туохханый? Бу төрүтэ диэн холобур дьоннор бэйэлэрин харыстамматыттартан төрүттэнэр. Тоҕо диэтэххэ онтон инфекционнай ыарыы буоллаҕа дии. Инньэ гынан маасканы кэтиҥ диэн этэбит. Ону Чэ, уулуссаҕа көрдөххө, маҕаһыыннарга сырыттахха аҕыйах киһи тутуһар. Холобура, вирусная инфекция бу мааска тоҕо кэтэллэр диэтэххэ, кэтиэххэ нааданы диэтэххэ, холобура, ыалдьыбыт киһи ытыртаҕына эбэтэр сөтөлүннэҕинэ 15 метрэҕэ баар дьону бүтүннүүтүн утуйуон сөп. Аха, онон холобур маскалаах буоллаҕына ол утуйар ну утуйбаппа. Аха, оттон доруобай киһи маскалаах сылдьар буоллаҕына уже двойная защита буолар. Икки төгүл холобур ыалдьыбыт киһиттэн маската тутуллар уонна доруобай киһи эмиэ маската кинини харыстыыр. Вот. Уонна элбэх киһи сылдьар сиригэр оттон тиийэр кутталлаах. Билигин хаамай кутталлаах ирдэринэн общественный транспорт буолар. Тоҕо объема кыра, элбэх киһи мустар, онно холобур ыарыһах киирдэҕинэ бүтүн автобуһу бүтүн утуйан сөп. Онтон кыра маҕаһыыннарга элбэх киһи киирдэҕинэ эмиэ помещение объема кыра, вирусная нагрузка үрдүк буолар онно киргэ Онтон эмиэ тутулуктаах. Төһөнөн элбэх, холобур, биһиги ааҕарбытынан биир кубическай метргэ төһө элбэх микроб баар диэн микробное число диэн ааҕабыт. Ол микробное число төһөннөн улахан буолар, оччоннон киһи ыарыыга сыстара онтон кутталаах буолар. Вот ити билигин холобура дьыл кэм олоргита эмиэ бэйэтэ туспа би тымныйан ырдьыыбыт холор баччаларга эмиэ биир этэ буллаҕа дии былырыын даҕаны дии. Ону кытары буккуйуу бар буолун хөп табыырыга. Оттон буккуйуу баар. Тойтахха холобур хылын аайы бу эпидемия кэмигэр ОРВИ, грипп эпидемията кэмигэр биһиги Хахарин республикатыгар 305 тыһыынча киһи кэлдьэр. Тымныйынна. Тымныйынна. Аха, онно эбии бу ковид диэн кэлэр. Аха, инньэ аны бу ковид хим биир ОРВИ курдук хааланар. Инньэ гынан аҕаланыыта барыта биир. Тымныйыы даҕаны бу ОРВИ, грипп, ковид температураттан аҕаланар. Аха, инньэ гынан туох хара бары температуралаабыт киһи ковидтаабыт диэн буолбатах. Атын ыарыылар эмиэ бааллар. Вот, инньэ ол холобур дьоҥҥо эргэҕэ ол бутуйуу элбэх. Оччоҕуна онно ким холобура баһар аны эти били кэпсиэхпит иннинэ эттиҥ дии тумуулаабыт киһи ПЦР аналиһа эмиэ положительный диэн көрдөрүөн сөп диэтиҥ дии. Холобур ПЦР мазок ылыллыбыт хире холобур слизистайтан буолар. Слизистай буоллаҕына киһи барьерный сирдат. Ну, барьер буолар. Аха, онно холобур айылҕатыттан вируска бериммэт дьоннор эмиэ бааллар. Вирусная толерантность диэн. Аха, холобур. Аха, ол дьоннор буолла холобур слизистайдарга вирус бар, ол гынан баран кинилэр ыалдьыбаттар. Зато кинилэр холобур атын аденовируһунан эбэтэр риновируһунан ыалдьахтарын сөп. Симптоматиката биир, ПЦР ыллыбыт, оннан положительный көрдөрөр. Ону дьоннор эмиэ коронавируһунан ыалдьаһытабыт диэн эмиэ паникалаан бээлэригэр ну, психологический состояниеларын туаты утяжеляют. Алексей Мусович, билин кистел буолбатах, биһиги бу сонунмут араастаан тарҕанар буллаҕа дии социальнай ситиминэн тарҕаныыта эмиэ бар суол, онно ити хуриери элбэх киһиттэн хомойуох иһин бу били чугастык тылыннар итэҕэйэр дии. Оннук ити эйгэҕэ туох диэн холобура бар. Билиҥҥи бу ыарыы сааскытааҕар уларыйда, аны ПЦР көрдөрбөккө тута тыҥаҕа тиийэр диэн хуруйаллар. Итини иһин барытын холобура эн бу күн айы үлэлэһэ дьэр киһи дьоҥҥо-сэргэ көрөөччүлэргэ быһааран биэрэр. Ити төһө оруннаалый? Так, эти холобур любой возбудитель, да, вирус да буолан, бактерия да буоллун, со временем кини вирулентнаһын уонна сыһыарар дьоҕуурун уонна патогенность диэн баар. Аха, ол төһөнөн ну, ыарахан ыарыыны ыарахан ыарыы үөскүүрүн со временем кыччатар. Тойтака урукку бас бас бастакы курдук патогеннаһа үрдүк буоллаҕына ол элбэх киһи холобур өлүөн сөп ол ол биттэрин кытта бэйэтэ эмиэ сүтэрбэ ол вирус. Инньэ гынан хим биир киһиэхэ киһи организмыгар адаптацияланар вирус. Киһи организма вируска адаптацияланар. Инньэ гынан со временем патогеннаһа кыччыахтаах закон быһыытынан. Инфекционный патология законун быһыытынан. Инньэ гынан бу хааскыта олох кыра бириэмэ бааста. Инньэ гынан точно бу вирус уларыйда диир кыах суох. Хайдах хааска курдук ыарыыны үөскэтэ турбута билиҥҥэ дылы баар. Холобура бу хас биһиги били карантиҥҥа олорор кэмитеттэн туох кэмигэр була дии бэйэни изоляцияланыы кэмигэр диэн карантин диэбэппит. Ол кэмигэр холобура муҥутаабыта 93-97 киһиэхэ тиийбитэ. Билигин була 130. Ити оччоҕуна Контакт элбиир. Контакт элбиир. Уонна анализ оҥорорбут эмиэ элбээтэ. Холобур, хаас суткаҕа 3 тыһыынча анализ оҥорор буоллахпытына, билигин 5 тыһыынчаттан тахха анализ оҥоробут сукка. Инньэ гынан төһөнөн элбэх анализ оҥоһуллар даҕаны, оччонон элбэх киһи булуллар. Бу манна ити көрөөччүбүт ыйытар, ИФА чуолкай дуу, ПЦР дуу диэн. Дьэ, кырдьык элбэх киһини мунары. Так, ИФА дьиҥнээхтик ыалдьан хаҕалаабыт дьоннорго иммуноглобулин А булуоххутун сөп. Иммуноглобулин М хэттис ахсыс күнүгэр көстөр. Ыалдьыбыта. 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 Ыалдьан хаҕалаабыт хэттис ахсыс күнүгэр көстөр. Уонна иммуноглобулин G диэн баар. Үс иммуноглобулин инфекционный процесска. Олор буоллаҕына бу киһи дьиҥнээхтик ыалдьа сылдьар диэн уже подтверждение ИФА көрдөрөр. ПЦР буоллаҕына бу слизистайга вирусная частица баар диэн көрдөрөр. Эти олох атын анализтар. Ага, ол чисто ПЦР слизистайга баара көстөр көстөр буоллаҕына бу киһи точно ыалдьа сылдьар диэн эмиэ этэр Тутах. Тута этэр эмиэ сыыһа буолуо. Тойтаққа слизистай буоллаан ити барьерный функциялаах. Ол барьерный функция аһарбатаҕына киһи ыалдьыбат. Олор буоллаҕына биһиги холобур кинилэри носителлэр диэн ааттыыбыт. Бээлэ ыдьыбаккар эрэ просто слизистайдарыгар вирус бар буоллаҕына. Аха, онтон ол слизистай аһаран ыарыы хааланнаҕына уже иммуноглобулиннар үскэн таххаллар. Оччо онон маннык түгэн бар холобура ПЦР отрицательный диэн көрдөрөр, онтон кыты түспүттэрэ тыҥаларыгар били көрдөрөр диэн. Оттон урут ОРВИ кэмигэр хитиччэлбэх кыттыга түспүт киһи диэн хуоҕа. Холобур, урукку ОРВИ кэмигэр эмиэ кыдыга түһэрэрбит эбитэ буоллар, итинник картина эмиэ баар буолуон сөп этэ. Таһа тойтахха хем биир сосудистар реакциялар бааллар. Атын да ыарыыларга. Атын да ыарыыларга холобур хөтөл киирдээн эмиэ ким тыҥа картина толорuyar. Ото самый сүрүн оччо симптома кини ту амтан оны хатын бүтүүтэ. Эччоҕуна мин то чолкай бу коронавирустатын дьэххэ хөптө. Эбэтэр мин холоро былырын иэн тымныйдахпына мин оннук өйдөөбөт этиме диэбит курдук холобура. Самтан сытар. Холобур киһи слизистайыгар да урукку даҕаны вирустарга слизистая мурнун слизистая воспалениелаах буоллаҕына улахан воспалениелаах буоллаҕына киһи эмиэ хытыһытарар этэ симптоматиката билигин буоллаҕына ити хытыһытарааһын диэн именно туаты муннугар воспалениета хуак буолан баран хытыһытарбит буоллаҕына вероятность ковида больше диэн ону көрүөххэ наада. Оччоҕуна ити сүрүн симптом буолбатах. Оттон один из симптомнартан биирдэстэрэ. Ону симптомнар баас комплексынан көрүллэр. Анализ оччо туохха нааданы диэн ыйытар көрөөччү эмиэ бар эбит. Анализ та. Анализ оттон, во-первых, хайдах гынан ханнык стационарга киллэриэххэ диэн. Онтон биһи көрөбүт. Холобур, ПЦР отрицательно буоллаҕына, кини провизорнайдар провизорнай диэн стационарга киирэллэр. ПЦР положительный буоллаҕына, инфекционный стационарга киирэр. То это слизистая вирустаах буоллаҕына, бу киһи эпидемиологически опасен диэн буолар. Ол ону быһаараары ол биһиги ити ПЦР анализ Чэ билигин көрөөччүлэр тылларыгар маннык түргэн-түргэнник хоруйдууллахха сөп наһаа элбэх ыйытыы бар. Ыалдьыбыт дьоҥҥо дьиэҕэ эмтэнэргэ босхо эм биэрэллэр дуо диэн быраастар эм ыларга рецепт суруйаллар дуо? Эм сыаната аптекаларга күн аайы ыарыыр диэн. Так, оттон дневной стационар уонна стационарный дому аһылыннаҕына эм бэриллэр бесплатно. Дьиэлэригэр эмтэнэр дьоннорго. Эм ыһыанатын Росздравнадзор контроллуур. Онно ити аптекалар ба ким коммерческая структура буоллахтара дии. Государственный аптекалар диэн хуохтар билигин. Инньэ гынан кинилэр ханнык поставщиктан ылбыттарыттан Оны ол поставщик ханатыттан тутулуктаах. Оччоҕону туспа тэрилтэ контроллуур диye. Ол ону туспа Росздравнадзор Көрөччү кыттыһар диэтин истиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо эфирге таҕыстыҥ. Мен буллаана манна чем вопрос когда бу симптомнартан италын, кини симптомнарга манна киллерди. Туон билбэккин биллэрди. Хаты уонна амтан билбэк буолаҕын биллэрди. Ата күннэри грипптаанын таххына холор эрдэни ый дьэжжеппүччэ. Онно не онно же симптомнааҕа хайда. Ковид кene онно туох кene грипп кene биир что ли? Сөп, эрин кэлбиккэр махтал. Оттон уже эппитим курдук, урукку ОРВИ грипп кэмигэр ол слизистая улахан воспалениелаах буола киһи хытыдаҕан амтаны да бүтэрэр. Уонна амтан в основном киһи хыты билэр буолларына биирдэ билэр. Муннугун билэнэн туранган холобур киһи хоттуосканы уонна яблоканы араарбат. Здоровый да киһи. Аха, инньэ ити икки ол амтаны билии уонна хыты билии сэргэ сылдьаллар. Инньэ гынан грипптаабыт киһи даҕаны хыты үтэрин сөп. Өссүк эрийэллэрин истиэххэ холбуубут эфиргэ барбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Merhaba. Дьэрэ ыйытыгын баһалыста. Мин ити биһиги учуокка турабыт гериатордан төнөлүбүт первая поликлиника. Исаат буһуохту. Саҥар саҥар өссө билдэтэрэ? Это билигин ол гериаторбыт баар туһуохту наар ити туоҕу роботу холбаан бараллар биһи тугу да кыайан билбэккэ олорор. Эмтэммэккэ туох да эмни ылбакка сылдьабыт. Педиатр диигин да? Кырдьаҕастары эмтиир Кырдьаҕастары эмтиир. Гериатр диэн. Гериатр. Гериатр диэ сөп. Махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэрэ гериатр. Гериатрдар үлэлии сылдьаллар. Бааллар. Кинилэр билигин бэйэлэрэ эмиэ вызовка сылдьаллар. Ити кырдьаҕастарыгар ковидтаабыт уонна тымныйбыт кырдьаҕастарга гериатрдар сылдьаллар бааллар. Манна бу көрөөччү ыйытар WhatsApp-ка анализ тоҕо наһаа бытааннык кэлэри ылаллар эмиэ бытаан 4-5 күн буолан баран кэлэн ылбыттара маны быһаараргыт буоллар диэн баҕанаатын этэр. Билигин республика үрдүгэр 16 лаборатория үлэлиир. Да, онно 5 тыһыынчаттан тахха анализ оҥоһуллар. Инньэ лабораториялар бары круглосуточно үлэлии тураллар. Инньэ гынан документ оҥоруута бытаарар. Тоҕо ити кыһыл зонаҕа эмиэ лаборатория эмиэ кыһыл зона. Ол кыһыл зона киирэн бараннар аҕыс чаас иһиттэн таххыбаттар. Аха, инньэ гынан ол анализтарын оҥорон бүтэн бараннар, тахханнар аны документ оҥорооһуна буолар. Ол результаттарын. Конечно, ол сменан аҕыс чааһы быһыт үлэлээн бараннар почти 4 час курдук документ оҥорооһуна буолар. Инньэ гынан бу бу туох бытааран биэрэр. Инньэ гынан барыта успейдаан документацията оҥоһуллубат. Инньэ гынан результаттара бытааран тиийэр. Оччоҕуна билигин анализ туттарбыт киһи дьиэтиттэн тахсыбакка олоруохтаах. Дьиэтиттэн тахсыбакка олоруохтаах анализ билдэр тылы. Онон дылы онтон анализ билинне даҕаны больничный аһыллар. Ол иннигэр буоллаҕына тиким за счет отпуска эҥин олоруохтарын сөп. Контактныйдар эмиэ туспа быраабыланан олороллор, үлэлэрэ таххыбаттар. Уонна в основном онтон үлэ биэрээччилэр да туохха дистанционно көһөрөн үлэлэтэллэр. Билигин ити туох диэн көрөөччү ыйытар эбит миэхэ маны кулгаахпар этэллэр. Планово эмтэниэхтээх дьон били бу ковидынан сибээстээн эмтэммэккэ олороллор, инник дьон биһи хаһан эмтиир буолуохпутуй диэн. Эти Национальный центр медицины полностью плановый үлэлии турар. Эти Якутская республиканская балыыһа, урукку Якутская городской балыыһа плановое отделениелара бүтүннүүтэ онно баран көһөн үлэлии тураллар. Инньэ гынан билигин плановый помощь бүтүннүүтэ Национальный центр медицины бара турар. Ревматология, пульмонология, кардиология эҥин барта онно көһөн үлэ бара турар. Поликлиникаларга хроническай ыарыылаахтарга эм тарҕатыллар. РЦ бесплатный РЦБинэн уһуруллубут эм эмиэ тарҕанар. Онно биһиэхэ волонтердар улахан көмө буолааччаллар. Вот уонна мед колледжпыт студеннара улахан көмө буолан биһиэхэ үлэлии сылдьаллар. Эмиэ ити эм доставкатыгар, колл-центрдарбытыгар оператор быһыытынан үлэлииллэр. Аны Алексей Мусович, манна кириэххэ бу КТ тиитигэр ИВЛ аппарат тиийитэ биһиги республикатыгар хааччылыыта хайдай холура Дьокуускайга уонна улуустарга? КТ аппараттар в принципе тиийэллэр. ИВЛ аппарат баар. Реанимационнай койкаларбыт тиийэллэр. А так республика үрдүнэн 2 тыһыынчаттан тахха 2236 койка аһыллан үлэлии турар. Именно ковидка диэн эбии. Ага, онтон рекомендованный норматив хас 336 койка буолуохтаах. Ону таһынан биһиги эбии койка аһаммыт дьоммутун эмтиибит. Улахан аҥаара провизорнайдар диэннэр да койкалар тойтакка онно тымныйбыт дьону ковид не ковид. Туотай ПЦР отрицательныйдар эмиэ орвинан ыараханыга дьыбыттар барта стационарга киирэн эмтэнэллэр. Аха, чэпчэкитиги дьаччалар амбулаторно дьиэлэригэр эмтэнэллэр. Оттон ити улуустарга кытыы тиийиитэ. Холобура бу Сунтаар ыыталлар сөп, уонна чугастааҕы улууска киһи тиийэн көрдөрүөн сөп, кытыы түһүөн сөп. Билигин основной лучевой диагностика да рентген грудной клетки буолуохтаах. Не обязательно КТ. КТ уже иккис оруолга түспүтэ. Ити хаамы ыараханы дьааччылар туохха стационарга сытар дьоннорго в основном оҥоһуллуохтаах. Аха, амбулаторный сылдьар дьоннорго рентген грудной клетка оҥоһуллуохтаах. Тойтаха КТ исследование диэн да ити тыҥаны түһэрэргэ 36 срез снимок оҥоһуллар. Аха, ол лучевой нагрузката холобур оннук улахан лучевой нагрузкалаах. Ити КТ диэ? КТ. Аха. Онон массово КТ мин һэр ачыйыам этэ холобур. Мин лучше бэйэбэр рентген оҥостуом этэ. Тоойдаха КТ ол лучевой нагрузката холобур 5 сылынан онкология биэрэн Оччо КТ түһэри сүбэлээбэккин? Радиация буоллаҕа дии. КТ радиация. Онон ону токкуйдаан туран туттуохха наада. Онон буоллаҕына билигин ити ахсыс версия методическай рекомендациятыгар да рентген грудной клетки бастакынан турар. Ото чо быраастар тоҕо биһини кытыга ыыталларый тута? Онтон урукку методическай рекомендацияларга да ол иннинэҕэлэргэ КТ бастакы миэстэнэн турар этэ. Иннекынан холобур бастакы миэстэнэн турар онно ыыталлар. Билигин постепенно рентгеҥҥэ ыытыахтара. Вот эти холобура улуустарга оччоҕуна кыты хуох буллааны рентгеҥҥэ түһэллэр. Онтон олох онно көрдөрдөҕүнэ кытыга түһүөхтээхтэр буолаа дии. Сэ биһи көрөччү кыттыһарыныс тиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэн. Ити мин боппуруоһум диэн манны. Бу онно манна сылдьабыт, айанныыбыт, кэлэбит, барабыт. Ону анализ туттара тиийбиппэр холобур иккилии тыһыынчаҕа анализ туталлар. Дьонтон. Икки тыһыынчата суох буоллахпына туппаттар. Сөп. Итини ити ити ыарыыбытын эпидемия да эпидемия диэн маамны көрдөхпүнэ ота коммерческой хаччы эрэ уорар туох курдук буолбуккун буотахта. Сөп, эриэн кэлбиккэр махтал. Не тухатыылааххыный? Так, билигин ити ПЦР государственная клиникалар ыалдьыбыт дьоҥҥо туга суох, ну, төлөбүрэ суох оҥороллор. Ити обязательно медстрахование киирбит анализ. Онтон частный клиникалар да ол коммерческай буоллахтар дьэ олор уже платно оҥороллор. Бу хотордааҥҥыта гайдылы ИФА уонна иммунохроматография аналиһа ОМС-ка киирэ илик этэ. Бу сүүрбэ биирис октябрьтан ОМС-ка киирэр. Оччоҕуна эмиэ бесплатно буолар государственнай клиникаларга. Инньэ уонна ити холобур иммунохроматография түргэнник биллэр анализ. 15-30 мүнүүтэ иһигэр биллэр. Вот, онон постепенно онно көһүөхпүт. Аха, оччоҕуна ити ПЦР уочарата эҥин уже суох буолла. ПЦР уже стационарга киирбит дьоннорго оҥоруохпут. Инньэ гынан лабораторияда нагрузката кычча уонна оҥорон таһаарыыта түргэтиэ. Билигин баһылсы биһи көрөөччүлэр битигэр анаммыт бу бастакы симптомнар билиннэхтэринэ бу ханна тиийиэхтээхпитий, ханна ириэхтээхпитий диэн эһиэхэ туһалаах графика оҥордубут. Ону бастаан көрүөҕүҥ эрэ уонна билигин олох түлүпүөҥҥүтэ хаарска түһэрэн ылыҥ. Өскөтүн туох эмит маннык сибики биллэр буоллаҕына бу нүөмэрдэргэ эрийэн бу сайтка киирэҥҥит баһылсы графиканы көрдөрүөҕүҥ эрэ бу бар. Бу маннык курдук эһиги нүөмэрдэринэн уонна ити сайтарынан быраас ыҥыраҥҥыт манна хайаан даҕаны түлүпүөҥҥүтүгэр түһэрэн ылыҥ диэн өссө төгүл эһигини ыҥырабыт. Оттон бу холобур ити бастакы нүөмэрдээх поликлиника саҥа форманы киллэрдэ дии ити бу бырааһы ыҥырыыга. Ити эмиэ сүрүн кыһалҕа буолан турар билигин холобур быраастары ыҥырыыга кыайан эриэн тиийбэппит диир дьон наһаа элбэх. Итини ким хонтуруоллууруй уонна итинни үлэ хайдах барарый? Итинни үлэ хайыҥыттан барар. Тоҕо урут холобур 12 каналлаах колл-центрдар бааллар этэ. Билигин ол каналлара биэһэҥэ дылы үрдэтиллибитэ балыыһаларга. Уонна колл-центрга оператордары эбиллибиттэрэ. Ол да үрдүнэн колл-центрга эрийэн тиийии билигин билигин да уустук. Вызов оҥороргутугар медсеть приложение бар. Онон туттуоххутун сөп. Уонна балыыһалар поликлиникалар сайтарыгар госуслуганнан киирэргэ ссылка бар. Онон эмиэ туттуохха сөп. Вызов оҥорорго. Уонна сорох поликлиникалар бэйэлэрин сайтарыгар бастакы поликлиника курдук эмиэ вызов оҥорор услугалаахтар. Электронный. Онон ону в основном эдэр дьоннор тутталлар этэ урут. Аха, иннекынан эдэр дьоҥҥо обычно интернетинэн интернети баһылаабыт дьоннорго бэйэҕит дьонноргут бэйэҕит билэр дьонноргутугар уонна төрөппүттэргитигэр көмөлөргүтүгэр көрдөһөбүн. Холобур электроннай баһылыыр баһылыах баһылыыр диэн сатыырга сатыырга үөрэтиэххэ сөп уонна холобур медсетька буоллаҕына не обязательно киһи бэйтэн ыҥырыан сөп. Холобур, оҕолоргор төлөпүөннээннэр оҕолоро вызов оҥоруохтарын сөп. Онно просто адрес хуруллар, киһи фамилията, имя, отчество уонна симптоматиката. Уонна ол ыҥырар киһигит төлөпүөнүн хуруйаҕат, оччоҕуна оператордар кинилэргэ именно бэйэлэр тахханнар вопрос биэриэхтэрин сөп, уточняющий. Вот. Инньэ гынан не обязательно ол түлпүөнүнэн эрэ колл-центрга эрийиҥ диэн эти уже уже уркуйа диэххэ сөп. Оччоҕуна билигин ити түлүпүөҥмүтүгэр да холор сайтка киремит ыҥырыахпытын сөп диэ. Бэрт түргэнник билигин хоруйдарга ыйытыыларга хоруйдасыахха сөп түмүк курдук аптекаларга ирдэнэр эмтэр атыыга барыта бааллар дуу диэн. Аптекаларга бааллар. Ол гынан баран, холобур, бу аптека бэйэтин иһигэр запаһы бүтүөн сөп. А так центральный складка бар бу. Ага, холобур, оттон барыста холобур туох билигин таххаммын туотай маҕаһыыҥҥа туус бүтэр үһү диэтэхпинэ дьоннор ол туоһуланнар маҕаһыын иһигэр баар кыра склад туоһун бүтэрэр буоллахтара ити. Билигин ровно ол курдук ситуация. Биир аптека кэлэллэр, ол аптекаҕа холобур бу күннээҕи запастара бүппүт буоллаҕына, ол дьоннор атын аптека бараннар уже бу биир дозировканы ылбаккалар элбэҕи хапаас курдук ылаллар. Отоо хапаас билии бар да? Инникинэн бүтэрэ кэбиһэллэр. Онтон а так Саха фармацияҕа уонна центральный аптечный складтарга баар запас. Онтон просто били аптекаҕа именно конкретный аптекаларга доставка меттан биэрэн. Маннык ыйытыы барса бинне түргэнник эпиттеххere мин тыҥам икки өттө иккен 30 бырыһын да 30 бырыһын поражениеламмыт этэ. Биир неделя обсерваторга эмтэнэн тахсыбытым поликлиника быраһа тыҥан син 100 бырыһын чөлүгэр түспэт диэбитэ оннук дуо диэн ыйытыр. Эти холобур простой пневмония, да, ким срок излечения 30 күн. Иннеканан сразу таххаттааны тоҕотой сразу тыҥа ыраастынар диэн эмиэ оннук буолбат буолбат. Эм биир остаточный явлениета хаалан хорохчоннорго 6 ыйга дылы сылдьар. Простой пневмония остаточная. Ол иһин биир рентгенга кытыга көстөр. Аһы иннеканан постепенно вот бириэмэтэ кэллэҕинэ онтугата ыраастанан ааһарба. Алексей Мосович, билин түмүк курдук биһи көрөөччүлэрбитигэр холобу бу ыарыы сибигитин билбит буоллахтарына, быраас ыҥырбыттара кэлбэт булбут буоллаҕына, эбэтэр итинник ыарыылар хаддere бэргээн халбыт буоллаҕына, а өссө хайын хөп да, иккисен ыдьахпын сөп холору бу ыдьыбыт киһи. Холобур иммуноглобулин G баар кэмигэр, иммунитет баар кэмигэр иккистэн ыарыы диэн Ол хас кэмигэр бар буолар? Пока билигин вирус баһан кэлбит. Чинчийии бара турар. Оны билбэт. Биллибэт. Дьэ түмүк курдук уну көрөөччүлэр битир дьэ тиэххэр этиэппит атытлаабыт дьоммор холобура киһи чоҕуна ханна бастаан барыахтааҕый уонна хайда дьаһаныахтааҕый? Поражение кэнниттэн хайдах эмтэниэхтээҕий? Так, киһи ыарыйдаҕына, конечно, поликлиникатыгар биллэриэхтээх. Или колл-центрга телефоннаан, или медсеть, или госуслуганнан, любой доступный линиянан туата ыалдьыбытын туһунан биллэриэхтээх. Аха ол биллэрбитин кэннэ быраас кэлэн эманыр. Вот. Ол эмин иһэр. Үтүөрдэҕинэ үчүгэй. Онтон ыарыыта дальше бардаҕына, эбэтэр состояниета мөттөөн бардаҕына стационарга угаллар. Аха, онтон стационартан таххыбытын кэннэ эмиэ реабилитационнай үлэ барыахтаах. Ол реабилитационнай үлэ диэн именно балыыһаҕа барар диэн буолбатах. Дьиэтигэр дыхательнай гимнастикалаан, хайаан ити тыҥатын чөлүгэр түһэриэхтээх. Онно биһи специально флайер, ну, памятка курдук оҥорбуппут. Онон тарҕатаннар, ону туһананнар, холобур, дыхательнай гимнастиканы реабилитацияттан барыахтаах. Сау Александр махтанабын бүгүн кэлэҥҥин үлэҕиттэн быыс булан биһиги ыйытыыларбытыгар хоруйдаабыккар өкүтэ көрөөччүлэрбит бу биһиги кэпсэтиибит түмүгэр холобура бу кытыга түһэ сатаабаппыт диэн диэтиннэ холобура биир сүрүн өттүнэн холобура бу рентген уонна рентген кэнниттэн кытыга биирдэ барыахха диэн Да, рентген кэнниттэн кытыга барыахха. Уонна ИФА уонна ТПЦР анализтар уратыларын биһи биллэхпит. Онон махтал үлэҕэр ситиһиилэр баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр билин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги улуустарга тохобонукпут. Ота харазы көһөн халыхан билин час по доступной цене. Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Total Body – это комплексное МРТ головы, тела и суставов. Выявляет мельчайшие анатомические отклонения в организме на самой ранней стадии болезни, когда еще нет никаких симптомов. 634 человека уже прошли это передовое обследование в Якутске. МРТ Total Body – моя уверенность в завтрашнем дне. Только в Викторе Клиник. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Не важно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Теплотехникаға сүбе без бұрыхыңы дери чәп-чәти. N100 механический термостатах конвектор. 5509 сол кубай. Тесла электромаркет. Джокускай, Жардинский улусатын Тёрдон ағыға. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги коронавирус ыарыытын туһунан COVID-19 ыарыы туһунан кэпсиибитин салгыыбыт. Аны билигин улуустары кытта холбономмут балаһыанньа хайдаҕын билсиэхпит. Бүгүн биһиги Уус Алдан уонна Үөһэ Бүлүү улуустарын кытта кэпсэтэбит. Баһаалыста скайпынан холбонобут, онон кинилэри кытта кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Анна Савична Петрова, Уус Алдан улууһун муниципальный район киинин балыыһатын главный бырааһа, уонна Семен Анатольевич Михалев, Үөһэ Бүлүү муниципальный район баһылыгын бастакы солбуйааччыта, бу коронавирус боппуруоһугар суһал штаб салайааччыта. Үтүө киэһэнэн. Анна Савична баһалыста телевизоргын кыччатан кэбис, телевизор көрө олороҕун, ити билигин саҥабыт иһиллиэ хуоҕа. Семен Анатольевич, үчүгэй истэҕин да? Истэн, истэн. Дьэ, үчүгэй. Биһи билигин улууспутугар балаһыанньа хайдаҕай чабастан туран Анна Савична ыйыттан саҕалыахха бу манна көрөөччү кытта ыйыппыт Уус Алдаҥҥа уопсайа билигин хас киһи буолла диэн. Анна Савична. Үтүө киһинэн? Иһиллэр? Иһиллэр. Уус Алдан улууһун үрдүнэн бу эпидемическай сезон ситуация саҕаламмытын кэнниттэн уопсайа 392 киһи коронавируснай инфекциялааҕа биллибитэ. Онтон 218-һа носитель диэн. Бу мантан билигин 212 киһи үтүөрэн турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ алтынньы 15 күнүгэр биһи улууспутугар уопсайа 104 киһи коронавируснай инфекциялааҕа биллэр. Онтон 35-һэ ыарыһах, 105 киһитэ носитель диэн. Ити этиллибитин курдук, носитель диэн хаһан баҕар ханнык баҕар күҥҥэ симптом биэрэр түгэнигэр кини ыарыһах диэн категорияҕа көһөр. Онон билигин билигин 35 киһи турар ыарыһах быһыытынан. Ковиднай инфекционнай отделениебытыгар уопсайа 27 киһи эмтэнэ сытар, онтон провизорнай отделениеҕа 10 киһи. Бу отделениелартан уопсайа 42 киһи үтүөрэн эмтэнэн таҕыста. Бу 212 эмтэммит киһи ахсааныгар киирэ сылдьар. Онтон 17 киһитэ туох ыарахан туруктаах диэн ыарахан туруктаах состояниелаахтар этэ. Бу 17 киһиттэн 14 киһитэ бу 42 киһи ахсааныгар киирэ сылдьар. Кинилэр эмиэ үтүөрэн тахсыбыттара. Хомойуох иһин, улуус үрдүнэн биһиги балыыһабытыгар икки киһи коронавируснай инфекциялартан лаах хроническай ыарыһахтар өлбүттэрэ. Миэстэҕэ тиийэр да балыыһаҕа? Улуус үрдүнэн бу бастаан балаҕан ыйыгар диэри биһиэхэ 20 куойкалаах этибит. Онтон балаҕан ыйыттан ситуация уонна ыалдьыы прогностически, то биһи прогнозтаан көрөр буоллахпыт дии, министерствоҕа заявка ыытабыт. Ол түмүгүнэн куойканы кэҥэтэн билигин улууспут үрдүнэн 4 куойка үлэлии турар. Онтон бу койка ахсаана уопсайынан на количество населения диэн ааҕыллар. Бу манан биһиэхэ, конечно, билигин элбэх койка бэриллэн турар. Койка ахсаана наада баар, наада баар буоллаҕына элбиир, наада суох буоллаҕына биһиги койкабытын министерствоҕа төттөрү биэрэбит атын улуус туһатыгар. Сөп. Дьараны үөһэ бүлүүлэри кытта билсиэххэ эрэ Семен Анатольевич, салгыы кэпсэтиэхпит Анна Саввична. Аха, Семен Анатольевич, дьэ эһиэхэ хайдаҕай балаһыанньаҕыт? Истэбин. Тон балаһыанньа биһиэхэ син биир саха сирин үрдүнэн курдук бу ыарыы тарҕаммыта баар. Ол курдук биһи улууска 301 положительнай анализ кэлбитэ. Ол иһигэр 346 ыарыһах. Бу ыарыһах иһигэр 33 оҕо баар. Уоннааҕылар атыттар бессимптомно ыарыһахтар диэн бэлиэтиибит. Мантан 323 пациент үтүөрэн таххыбыта. Уоннаттан бу билигин инфекционнайга 13 ыарыһах эмтэнэ сытар. Ону таһынан провизорнай отделениебытыгар 16 киһи баар. Уоннаттан дьиэтигэр олорон эмтэнээһин курсун ылааччы киһи 65. Бу биһиэхэ отон ыарыы атырдьах ыйыгар уонна балаҕан ыйыгар күүскэ эбиллибитэ. Ол кэнниттэн бу кэнники кэмҥэ арыый аматыйдыбыт гынан баран иһин ыарыыбыт кэлэ турар. Баһылса миэхэ иккиэннэрин көрдөрүҥ эрэ бу икки улууһу Уус Алдан аһаамахтал. Билигин ити биир ыйытыы көттөр аһа иккиэҥҥиттэн ыйытарым буолуо. Холобура, оборудование тиийитэ, ИВЛ аппарат тиийитэ, кыты баар буолуута эһиэхэ хайдаҕай улуускутугар? Анна Саввична? ИВЛ аппарат биһиэхэ улууспут үрдүнэн уопсайа сэттэ аппарат баар. Онтон бу ситуацияҕа биһиги поломка таххыан сөп уонна потребность ыалдьааһын элбээтэҕинэ буолуон сөп диэн эмиэ эбии икки аппаракка заявкалаахпыт министерствоҕа. Ол гынан баран бу отон үчүгэйгэ диэххэ дуу, сэттэ ИВЛ аппараттан Бу саастан күн бүгүнүгэр диэри иккитэ үлэлээтэ. Ол икки киһи холбонон ылла. Онтон онтон аха КТД компьютернай томографпыт биһиэхэ суох. То компьютернай томограф билигин, конечно, 21 үйэҕэ роскошь буолбатах дии саныыбын. Конечно, ынырык ыарахан сыаналаах, дьиэтигэн дьиэтин оҥоруута ирдэбилэ сүрдээх улахан, онтон эбии өссө содержаниета диэн баар буолар. Ол гынан баран бу компьютернай аппарат биһи ковиднай бу инфекцияҕа үлэбитигэр биһи рентген аппаратынан туһанан олоробут. Сөп. 25 бырыһыантан үөһэ поражение тыҥа эмсэҕэлээбит буоллаҕына рентгеҥҥа иһин биир көстөр уонна плюс клиниката диэн сөп. Биһи кытыга Майаҕа уонна куоракка ыытабыт. Ону бу ыараханнык ыарахан состояниелаах ыалдьа сылдьар дьоннор кыайан иһин биир айаны тулуйаннар кытыга түһэ барбаттар. Ол иһин биһи оттон иһин биир кинилэр клиникалаах буолаллар, рентгеҥҥа тыҥаларын эмсэҕэлээбитэ иһин биир көстөр. Онон эмтээммит оттон бу билигин 212 киһини иһин үтүөрдэн олоробут. Онтон кытыга ити үксүн носителлэр диэн категория симптома еген хуохтар бараннар түһээччилэр. Уонна оттон амбулаторнай ыарыһахтартан биһиги бу дуогабардаах тэрилтэлэрбитин кытта эмиэ ыытабыт. Кыайан айаны тулуйар дьоннору. Онтон кыты уопсайынан улууска хайаан да наада. Билигин инвалиднай комиссия ирдэбиллэрэ, онкологическай ыарыһахтар кварталга биирдэ хайаан да түһүөхтээхтэр, травмалар, инсультаабыт дьоннор, контроль динамики лечение диэн эмиэ иһин биир баар. Бу билигин туох баар ирдэбиллэргэ барытыгар баар. Бу ыарыһаҕы биһи конкретно эмтээн кини состояниетын баһарар буоллахпытына син биир наада. Сөп, Семен Толевич эһиэхэ хайдаҕый? Биһиэхэ күн балыыһабытыгар уопсайа аҕыс аппарата бар. Ол иһигэр оттон били кыра оҕолор иһин кэллэрин киллэрэн туран. Онтон үс ИВЛ аппарата бу ковиднай ыарыһахтарга диэн турар. Уонна оттон биһи улууспутугар бу хайын дьон баҕарар баҕабыт буолан кыты аппарата кэлбитэ. Ол гынан баран Балыыһабыта кэлэн турбута гынан били кэлэннэр установкалаан, программатын туруоран, дьону үөрэтэн барар кэннэригэр били ол кытынаҕалан турарбыт тэрилтэ бу ноябрь ыйга кэлэн кэлэр ыйга кэлэн үлэлиэхтээх. Ол ол барытын кэлэн оҥордохторуна онтон ахсынньы ыйга кыты аппарааттаах буолар инибит диэн эрэнэбит. Оннук эрэ буолун. Онтон эһиги көрдөххүтүнэ ыарыы эһиги улуускутугар намтыыр чинчилээх да? Очон улууспутугар намтыыр чинчитэ биһиги били тыа иһигэр олорбуппут сиэринэн үксүн чааһынай дьиэҕэ олоробут. Ити куорат сиргэ улаатара куорат таас дьиэҕэ вентиляционнай шахта нөҥүө иһин ыһыстыһыы барар. Ол чуоккай киһи хайдах даҕаны мэлдьэспэт. Ол онно холоотоххо биһи кэм чааһынай дьиэлэргэ били арыый ограниченнай контингеммытын кытта алтыһаммыт уонна хас биирдии бу ирдэбиллэри тутуһан, дистанцияны тутуһан бэйэни харыстан аһарыттахха, конечно, аҕыйыыр кыахтаах. Сөп. Эһиэхэ хайдах Анна Саввична? Оттон бу ыарыы намтааһына үксүн нэһилиэнньэттэн дьон эппиэтинэстээх сыһыаныттан тутулуктаах. Оттон оннук дии саныыбын эрэ буолбатах, дьиҥэр дьиҥ туруга оннук. Тэрилтэлэр бэйэлэрин салайынан үлэлииллэриттэн, үлэ хамсааһынын тэрээһиниттэн бу уонна самое главное нэһилиэнньэ олох эппиэтинэстээх сыһыаннаах буолуон наада. Оннук. Сөп, махтанабын. Бүгүн биһиэхэ үлэҕиттэн быыс булаҥҥыт сибээскэ тахсыбыккытыгар Анна Саввична уонна Семен Анатольевич эһигинэн сирэйдээн улуускут дьонугар доруобай буоллары баҕарабын. Махтал. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы биэриибитигэр ыалдьыттаахпыт ол курдук иккис нүмердээх республикатааҕы балыыһа суһал медицинскэй көмө киинин главный бырааһын медицина өттүгэр солбуйааччыта Александра Григорьевна Золотарева ыалдьытты. Баһалыс Александра Григорьевна студия кириэххэ. Үтүө кэһэн олорунан кэбис. Үтүө кэһин. Үтүө кэһэн. Дьэ, бу ыарыы салыныаҕыттан эһиги балыыһаҕытыгар хас киһи ковидтан сытан эмтэнэн үтүөрэн таҕыста диэн ааҕаҕытый? Биһи балана бу ыарыы саҕаланыаҕыттан, бу апрель ыйтан ити ыарыы балыыһабыт иһигэр тарҕамматын туһугар туспа отделение арыйбыппыт сөп. Ону балана ыарыһах биһиэхэ балана суһал көмөн көмөннөн кэлэр. Ол иһин биһи балыыһабыт үлэлиэхтээх куруук. Туох круглосуточно үлэлиир кэмнээх. Ол иһин ону хайааммыт бу приемное отделениеттан саҕалаан биһиги балана ыарыһахтары араас потокка раздели гыммыппыт. Онтон баана ол отделениебыт үлэлиэҕиттэн баана бүгү күҥҥэ дылы 1353 киһи ааста. Онтон балаҕана ковидынан ыалдьыбыттарын диагностикалаан эмтээн балаҕана 535 киһи буолла. Көрөчү вирус тыҥаны төһө түргэнник уонна дириҥник сиирий? Онтон ити уопсайынан ити вирус туох тыҥаны сиир. Ол гынан баран ити балана барыта киһи баллаҕына бэйэтин иммунитетыттан бу хайдах инфекцияны переноси гынарыттан, доруобуйа туругуттан, кини балана хроническай бэйэтэ ыарыылааҕыттан тутулуктаах буолар. Онтон онтон тутулуктаах. Онон атаак ити хроническай сахарнай диабеттаахтар, быар ыарыылаахтар олох ыараханнык аһараллар. Оччо хас биирдии киһи индивидуальнай диэн Оннук аха, оннук. Оттон чоҕун эһиги ити былааннаммыт эпэрээссийэгин эһиэхэ холобур билин оҥоһуллар дуу эбэтэр ити барыта медцентрга көһөн биэрдэ дуу? Онтон хоох биһиги былааннарбыт, операцияларбыт медцентрга көспөтөхтөрө. Биһи былаана ити туох, ну, мировой пандемия буоллаҕа дии. Ол, ол кэмигэр балаана, конечно, плановай операцияны тугу да оҥорбокко олорбуппут. Ол гынан баран бу октябрьтан аажо диэбит курдук ити эндопротезированиебытын саҕалаатыбыт. Онон балаана ити отделениебыт аһыллан 15 койкаҕа үлэлээн уже билигин операциялаан эрэбит. Оччоҕо билигин былааннаммытынан барар буолла. Былааннарбытынан барыахпытын наада. Тоҕо диэтэххинэ, ити операцияҕа улахан маннык потребность баар. Дьоннор иһин биир төһө да буолбутун иһин коронавирус да буолбутун иһин онтон олохпут салҕанан барар. Онон иһин биир киһи олоҕун тупсарыахтаах диэн буолар дии. Александр Григорьевна, ити холобура тугу этэбитти? Сыаналаах холобура ичи эмтэнээһиммит эм оҥоһулунна диэн этэбит да холобура маннык бу хайаан да бу ыарыыны эмтиир эм баар буолла диэн этиэхпитин сөптө. Онтон ылан көрдөхпүнэ биһи бу апрельтан үлэлиһи буоллахпытчы биһи улаханнык массово улаханнык ыалдьыбыппыт этэ маай бүтүүгүттэн вот июнь ыйга этэ уонна бу билигин күһүн саҕалаата дии онон буолана ити ыарыы утары эмтэр бааллар. Онно баана ити рекомендация, клиническая рекомендация диэн бар. Эти биһиги доруобуйабыт харыстабылын Российская Федерация рекомендация таһаарар. Онно баана ити ыарыы саҥа быһыытынан хим биир балана эми боруобалааһын көрөһөн дьин буллаа Онон билигин этиэххэ сөп эм бар. Уонна ити эмтэр барыта туһалаахтар диэн да туһалаах буолаллар көмөлөһөллөр диэн туох диэн иһитиннэрии барыта 68 69 сылларга эмиэ Гонконгтан кэлбит гонконгский грипп диэн ыарыы эмиэ хаддера бу ыарыыга майгынныыр курдук оннук ыарыы баар этэ да оннук ыарыы баар диэн оннук ыарыы баар этэ диэн эмиэ эмиэ ким сир шаар диэн да Ами аан дойду барыта. Аан дойду барыта, киһи барыта ыдьыбыт улахан өлүүлээх, сүтүүлээх ыары буолбута. Онно эмиэ майгынныр. Ол ата ол ыарыы сүппүтүн курдук биһи бу коронавируспут эмиэ сүтүөн хөп буллаҕа дии. Биһи онтон сүтэр буллаҕа дии. Если была туох бу вирусная инфекция, бу вирусная инфекция была ханнык эрэ кэмҥэ Хим биир балаҕана порог диэн баар сөп, иммунизация диэн сөп. Дьоннор балаҕана часть населения была киһи дьоннор ыалдьаллар, иммунитет үөскүүр уопсайынан ити ыарыыга сөп. Уонна били аан бастаан кэлбит ыарыыга организм билбэккэ соһуччу диэбит курдук ылымтыата күүстээх буолар. Холобур, билигин бу маннык көстөрүн курдук. Онтон ити ыарыы били олоҕурдаҕына диэбит курдук иммунитетын уже распознавайдаан, инник ыараханнык ыарыыта намтыр. Онон балана им биир тохтур ааһыахтаах. Сөп биһиэхэ көрөөччү кыттыһырдытлар, ону истиэҕиҥ арай, истэбит үтүө кэһэни. Эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Дорообо. Дорообо. Баһаалыста. Мин би туох үтүө күнүнэн диэн диир буллаҕым дьэ. Баһаалыста телевизоргын кыччат уонна ханаҕын этэн кэбистиргин хоҕустук аха. Бэйэк сатыма мин сэттэ уоннаах киһибин ту күрэхтэһии курдук. Талбаҥҥа бастатан туран үтүө күнүнэн диибин. Бу сүрдээх наадалаах биэриини ыыта олорор. Ону сөбүлээтим. Туох мин итиннэ бастан мин өйдөөтөхпүнэ бу доруобуйа харыстыыр министрин этиитин соччо сэҥээрбэтим. Сэҥээрбэппин. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ, итинник ыалдьыбыт киһи итинник нэдиэлэни быһа, уонну күнү быһа аналиһы биллибэт буоллаҕына, ол аата бу улахан үлэбит ити мөлтөх өттүн көрдөрөр дии саныыбын. Итиннэ улахан үлэ барыан наада, анализ биллибэт буоллаҕына, хайдах туох булуоҕай? О, аны иккиһинэн турамылаана ый аайы аптекаларга эм ыарыы турар. Оны эмиэ кини кинилэр эмиэ туруорсуохтаах буоллахтара. Надзор диэн надзорный тэрилтэни холобур биһи тыа дьонноро туохтаабаппыт. Ону кыайан эппэппит, кыайан тиийэр. Онно эмиэ министерство өттүттэн улахан үлэ ыытыллыахтаах. Уонна Талбаҥҥа уонна ити кытыны ити Бүлүү киэнин киһи сонньуйар. Сайын ылан бараннар бассааны да үллээбэккэ турар. Сөп, махтал. Уонна Талбаҥҥа махтанабын. Аныскы ыһыыга олох практически үлэлии сылдьар быраастары аҕалан наһаа научнайдык буолбакка норуокка тиийэр кинэ олох туохтуо этилэр. Оннук Александр Григорьевна оттон биһиги бу билиги үлэлии сылдьар киһи булла. Дьонун быраас киһи быһыытынан билигин сүбэлиэҕэ махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэ уонна ити холобура быраастарынан медперсоналларын тиийии опсайынан билигин хайдаҕа эһи балыһаатыгар уонна бу куорат үрдүнэн. Ото куорат үрдүнэ мин этэр кыаҕым суох буолаадьы. Онтон биһи балыһабытыгар ити туох саахал хаҕаламмытыттан буолаадьы. Бэйэбит күүспүтүнэн үлэлии сылдьабыт. Если урут буоллаҕына төрдүөн биэс койка реанимационнай отделениелаах буоллахпытына, ити туоҕунан саахал тахсыбытынан хайааммыт эбии буоллаҕына биһи аҕыҥ дылы койкабытын улаатыннардыбыт сөп. А так, конечно, нагрузкабыт улаатта. Онон буолана биһи балыыһа быраастарбытынан холобур толору хааччыллаах олоробут. Бэйэбит быраастарбыт бары үлэлии сылдьаллар. Александр Гурина билигин биһи өссө кэпсэтиэхпит сөп. Онно билигин бу ыарыынан ыалдьа сылдьыбыт киһи биһиэхэ манна скайпынан тахсар. Кинигит эмиэ кэпсэтиэххэ. Биһиэхэ Иван Степанов диэн бу «Точка кипения», Уан Клик Якутск курдук проекттары салайар биир эмиэ биллэр общественник биһиэхэ скайпынан тахсар. Кини бу сайын эмиэ бу ыарыыга ылларан балыыһаҕа эмтэнэн турардаах. Иван, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэннэн. Эн сайын ыалдьа сылдьыбытыҥ дии? Аха. Бу сайын бу июль ыйга ыйдьан тэһин балайда күүскэ ыйдьаммын үтүөрэн үтүөрэн үтүчүөтүк дьабын. Дьэ эн холобура ыарыы сибикини хайдах билбиккиний? Бастакы симптомнар хайдах этилэр эйиэхэ? То биир суббота киэһэ массыынаны айаннаан иһэммин бу организмым слабайдаабытын, чувствуйдаабытым. Настроение уларыйар, үрдэр энергия суох буолар. Онтон дьиэбэр тиийэн баран көрбүтүм туох температурам тахсыбыт эбит. Ол кэннэ дьэ барта хаалламмыта. Баскыһынньа күн олох төбө ыалдьар, температура, слабость. Оннук постепенно онтон 2-3 күн буолан баран амтаны билбэт буолбутум, сыты билбэт буолбутум. Вот. Онтон то иккис күнүгэр сразу барас били поликлиникаҕа эрийэн туох анализ тутарыппын диэн өйдөөммүн ыҥыран туттардаҕым диэ. Онтон эмтииллэрин хайдах дии санаатыҥ балыһаҕа? Мин случайым буоллаҕына туох максимальнай били тыҥам поражениета биэһин уон алтан бырыһыан этэ. Ол иһин буоллаҕына пульмонология отделениетыгар киирэн эмтэммитим. Онно то быраастарга эрэнэн, үчүгэй настройдаах киирэммин эмтэнэн, үчүгэйдик эмтэммитим. Качество уонна условия, в общем, били балыыһаҕа сытан эмтэнэр үчүгэй, наадалаах. Оннук ыалдьан хаалбыт күүскэ ыалдьыбыт дьон кытта три степеннээх буоллахтарына эбэһээт оннук киирэннэр быраастарга под наблюдением система ыла-ыла кислород тыына-тыына уонна киһи иһигэр үчүгэйдик сытыахтаах постоянно регулярно 16 чаас быһа күҥҥэ сытыахтааххын. Оннук рекомендацияны тутуһан бырааска доверяйдаан үчүгэй настройдаах ынтыннахха киһи тэҥҥэ буолар. Билигин эттэххэ бу Дьон бөҕө ыалдьа сылдьар, илдьэ турар, бу аймахтарым да иһинэн бааллар, билигин бу эфир эфиры көрөр буолуохтаахтар. Уонна то дьоҥҥо тиэмэтэ бастатан туран настрой буолла. Уонна киһи эдэр, мин курдук эдэр хоус киһи буоллаҕына то син төһө эмэ күүскэ ыарыйдаҕына били эмтэнэн тахсар. Сөп. Онтон уже хаастаах ол дьон кинилэргэ ыарахан буолар, но тем не менее мин көрөрбүнэн дьоннор эмтэнэллэр. Мин ити балыыһаҕа пульмонология сытахпына Аҕыһуон да саастаах дьоннор баар этилэр, биэһин 60 саастаах дьоннор, ким эрэ реанимация киирэн тахса. Вот, ону то главное биэлэрин көрөн, уонна постоянно сибирде тэбин истэригэр сытыахтарын наада. Эн онно холобура бу амтенен бараҥҥын 14 хонук балыһаттан тахсан 14 хонук изоляцияҕа олордуҥ. Чиэн атаха хайын бу маннык куоракка түөрт истиэнэҕэ бетонный истиэнэ квартиратыгар олорон киһи салайар. Ону эрдэттэн баҕа санаам тыа сиригэр тахсан, үчүгэй салгыннаах сиргэ тахсан, айылҕаҕа күүлэйдээн, сынньанан, дууһам сынньанарын курдук, ону үчүгэйдик үчүгэй ыраас салгыны тыынарга настройдаах этим. Ол иһин иккис нэдиэлэбин дэриэбинэҕэ тахсыбытым. Вот, онно дьэ киһи маннык ханна эрэ татыннык восстанавливайся гынарса, чем диэҕэ. Онно мин бир дьону кытта көрсүбэтэх Икки нэдиэлэ киһи дьиэтигэр обществоттан тэһэрэнэ сылдьыахтаах. Тоҕо диэтэргин атын грипп, ОРВИ сыттыан сөп. Особенно билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ. Бу сентябрь, октябрь били киһи инник обычно грипптиир диye. Ол ону иммунитетын мөлтөх кэмигэр оннук хаптаран каайахтаан атын ыарыыны уопсайынан. Эмиэ грипп эттин. Сөп, дьэ Иван, олох эрчимнээх оҕустук кэпсээҥҥин биһиги көрөөччүлэр битиэр улахан күстээх өйдөтүүлэтин ыыттын быһалаах, онон эйиэхэ махтанабын. Онутун доруобуйа эрэ бол диибин. А, Олег, бириэмэ бар буоллаҕына кыратык биири сыһардатыахпын баар. Дьэрэ. Табыллар да. Хамсааһыҥҥын туһунан. А, биһи буоллаҕына бу үлэбитинэн адьахай то бэйэбит ол июль кэнниттэн август ый билигин даҕаны үлэни ыыта сылдьабыт дьоҥҥо информацияны биэрэр курдук. Ону ити «Точки кипения» YouTube каналыгар One Click проекпыт сайтыгар порталга киирэн «Жизнь после ковид» диэн разделы булан информация көрүөххэ Уонна Инстаграм нөҥүө эмиэ биһи информация араас специалистары кытта бу Александр Григорьевич курдук үлэлиир дьэр специалистары кытта быраастары кытта көрсөн интервью ылабыт, кэпсэтии оҥоробут. Ол иһин киирэн көрдүнэр диэн бу көрөөччүлэри ыҥырыахпын баҕарабын. Вот, онно бары этэҥҥэ буолун. Бу ыара сотору биир ааһыаҕа кыайыахпыт. Инникитин бу вакцина көмөлөһөр буолуо дии саныыбын уонна коллективный иммунитет бар буоллаҕына уонна так само собой дьон маска кэтэ сылдьыахтаах, илии ууна сылдьыахтаах это как минимум, это обязательно. Онно постепенно кыайыахпыт уопсайынан. Оннук махтал Иван, ити хамсааһының эмиэ дьоҥҥо туһалаах буоллун диэххэ. Александр Гурина, ити холобура Ваня Терди салгыҥҥа сылдьыы итинник реабилитация хайдах барыахтааҕый оччотугар бу ыарыы кэнниттэн? Уонна вируһа кини сүтэр дуу эбэтэр хаалан хаалар дуу? Онтон если киһи булан үтүөрбүт буолан вируһа сүтэр. Если организмҥа вирус бар булан хин бир киһи үтүөрбэтэх диэн буолар буллаадьы. Ол гон баран есть маннык туох диэн понятие бар. Вирусоносительство диэн холобур кини балаана бэйэтэ төһө да били маннык үтүөрэр гынан баран ол вируһу выделяйдыыр сөп. Ол иһин балаана ити аналиһы булаана киһи үтүөрэр кэмэ булаана икки анализ ылаллар подряд да ол икки анализ подряд отрицательный буллаҕына биирдэ бу киһи уже эмтэннэ диэн уонна дальше били амбулаторное лечение барыан сөп диэн буолар. Оччоҕо холобура ити кини дэриэбинэ тахсыбыта дьоҥу кутталаһыах. Суох, кутталаһыах, но кини баланы все-таки төһө да дэриэбинэ таххыбытын иһин иһин бир баланы кини массово дьоҥҥо сылдьыбатах. Бэйэтин харыстаммыт, дьонун эмиэ харыстаабыт. Уонна эти сибиэһэй салгыҥҥа восстановлением, конечно, үчүгэйдик аһар буолаа Ото билигин холобура дьон барыта кыһыны кэтэһэр. Бу тымныйыны, онно вирус өлүү да? Эти балана уопсайынан вирус буоллаҕына саҥа вирус буолла дии, ону однозначно өлүү да өлүмүө да диэн буолбатах. Просто ити мин санаабар балана бу тымныы буоллаҕына дьон били элбэх сиргэ сылдьара аҕыйыы. Уонна балана биһиги тымныыбыт киниэхэ хайдах туохтуурун онтон үөрэтэн көрүөхпүт буоллаҕа дии. Көстүө. Александра Григорьевна, манна эйиэхэ эҕэрдэ кэлбит. Александра Золотарева улахан махталбытын тиэрдэбит. Ийэбит Тамара Елисеевнаны көрөн-истэн эмтээбитиҥ иһин доруобай буолуҥ, дьон туһугар күүстээх кыһамталаах үлэҕит өрүү махталлаах буоллун диэн наһаа үчүгэй эҕэрдэннэн бүгүн кэстиибитин түмүктүөххэ эйиэхэ махтанабын бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккар онуттан түбүктээх үлэҕит хайаан даҕаны үтүө түмүктээх буолар махтанабын Сөп күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу Пепе курдук Ил Дархан Эсен Николаев ыарыы тарҕамматын туһунан таһаарбыт саҥа ыйаахтарын бары бэркэ билэн олоробут. Ол курдук тымныйынан ОРВИнан ыалдьыбыт дьиэ кэргэттэр бэйэ изоляциятыгар бараллара булгуччулаах буолла. Уонна бюджет үлэһиттэрин дьиэҕэ олорон үлэлиир ньымаҕа көһөрдүлэр. Бу маны ырытарга быһаарарга билигин биһиги республика Республика Делях Союзтарын Федерациятын председателэ Николай Дегтяревы кытта кэпсэтиэхпит. Николай Николаевич, связка баргын да? Барбын. Аха, үтүө кэһэнин. Николай Николаевич, дьэ билигин бу саҥа ыйааҕынан бюджет үлэһиттэрин аҥара дьиэттэн үлэлиир көрүҥҥэ көһөр буолла. Бу туһунан сиһилии сырдатыахха эрэ. Кстати, бу 13 чыылаҕа Ил Дархаммыт уопсайынан өлүү тарҕаныытын аһаат бэйбинэн бу маннык ыйааҕынан турар ыйаах нөмөрө 1370 диэн нөмөрдээх буолла. Маннаттан итэлэбит курдук бу государственнай муниципальнай тэрилтэлэргэ үлэлиир бэйэм бырыһыаннара бу билигин удаленнай удаленнай режимҥэ барыахтаахтар диэн. Оннуттан ити федеральнай структуралар федеральнай бу үптэн билинэр эмиэ государственнай тэрилтэлэргэ рекомендация берилген. Сәп Николай Николаевич, баһылыста кыртык кайыккар этиэн телевизор холбонон турар да дьиэҕэр? Ох. Тоҕо саҥабыт ой дуорааннанан иһиллэр. Э, бырастыы гынан бу ман кэбин кэппэтэ. Э, сөп сөп. Дьэ үчүгэй булла. Николай Николаевич, ити холобура билигин оттон биэһин бырыһыаннара үлэһит дистанционныйга көһүөхтээх диэн буоллаҕына ини элбэх киһи мунаарар эбит. Үлэһит ахсаанынан биэһин бырыһыан дуо эбэтэр үлэтэ аҥара бу холобура үлэтигэр үлэлиир, онтон аҥара диэн эмиэ ыйыталлар эбит. Быһааран биэриэххэ эрэ. Үлэ толору үлэлэр ити штатное расписание тэрилтэ барыта штатное расписание диэннээх хас киһилээҕэ онтон биээн бырыһыаннарга дылы диэн этиллэн турар онтон үлэ син толору бу барыта үлэлиэхтээх оттон ити үлэ миэстэтэ буолла онон кини функциональнай бэйэнэһэн атын сиргэ холборуйтан олорон дуу эбэтэр атын сиртэн олорон дуу толоруохтаах Ол гынан баран итиннэ ханы туохтуохха итиннэ доруобуйа харыстабылын, үөрэхтээһин уонна бу стационарнай социальное обслуживание үлэлиир этэ. Ол гынан баран итиннэ бу быһаччы нэһилиэнньэҕэ услуга оҥорор дьоннор бааллар. Холобура, социальнай харалта управление үлэһиттэрэ буоллун, ЗАГС үлэһиттэрэ буоллун. Кинилэргэ ити арааһа бэйэм быһан тыллыбата буолуо, онтон көрөн дьаһанахтара диэн. Хамнас хайдах төлөнүөҕэй? Оттон бу өссө муус устар икки күннээҕи ыйаах тахан турар 1092 нүөмэрдээх. Онон хамнас холобура бу удаленный режимҥэ үлэлиир буоллахтарына толору төлөнүөхтээх. Ол гынан баран итиннэ туохтаах бары хатаан удаленно функциональнай эбээһинэстэрин толорор кыахтара суох. Онно дьэ бу ол иһин ити уураахха этиллэр, холобура, үлэһит сөбүлэһэр эрэ буоллаҕына, итиннэ үлэ сокуонунан мэктиэлэллэр, сөбүлэһэр эрэ буоллаҕына, холобура, төлөбүрдээх уоппускаҕа эбэтэр без содержания эмиэ барыахтарын сөп. Ол гынан баран ити биһиги тонкорайнай миэрэ курдук көрөбүт. Ону таһынан бу хаас биһиги ити простой диэн эмиэ биллэрэн турабыт. Холобура, итиннэ эмиэ уураахтарга киирэн турар боростуойга ыытыахха сөп. Холобура, киһи хатаан удаленный үлэтин ыыппат буолла, ол гынан баран орто хамнаһын эмиэ сохраняйдаан турар. Орто хамнаһын. Отто ити бюджет үлэһиттэригэр холобура ыйааҕы тутуһалларыгар ким хонтуруоллуур үлэни ыытарый? Отон уопсайынан бу холобур үлэ тугун сокуонун кэспэт сылга госинспекция диэн баар, прокуратура баар, онтон биһиги холобура бу общественный контроль быһыытынан ыытабыт. Онтон ити дьэ билигин биэһин бырыһыан төһө киһи барарын барбатын контроллааһыны билигин оттон бу үлэ уонна социальнай сайдыы министерствота сүртэрбитэн турар, кинилэр дааннайдырыллан тураллар. Бу саастарда 105 бырыһыан киһини ыыттыбыт диэн отчуоттаабыттар этэ, тустаах министерстволар, ведомстволар. Онон ыраахтан уже киэһээҥҥи дылы ити балайдаҕаны улаатар буолуо диэханыбыт. Онтон дьэ кини уполномоченный орган надзорный функция берилиэн наада. Ити уполномоченный орган баар буолла или ити министерство, или атын министерство. Онон дьэ ити уураах туолутун оттон кинилэр уже быһаччы контроллуохтара. От ити билигин ыйаахха тиллэринэн ОРВИ уонна те тымныйыынан ыалдьыы дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына бэйэни изоляциялана барыахтаах диэн дии. Оччотугар итинник түгэҥҥэ хамнас төлөнөр дуу төлөммөт дуу? Оттон ити эттим, холобура, бу симптомнар баар буоллахтарына, ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына, бастаан, конечно, бырааска биллэриэхтээхтэр, туһунан ити кэпсээтилэр. Онтон ити анализ иһин туттарыытын кэмигэр били анализ эмиэ хас да күн быһа хойутаан кэлэр, онон ити самоизоляция олоруохтаахтар. Онон холобура ити бастакы холобура симптом баар буоллаҕына, кинилэр бу үлэһит тэрилтэлэригэр биллэриэхтээхтэр, кадровай службаларга, тэрилтэлэригэр. Уонна мин бу сүбэлиэм этэ, профсоюзтарга эмиэ биллэриэхтэрин наада. Тоҕо этэр, ити кэмҥэ дьэ тэрилтэ бэйэтин нормативнай аактатын, локальнай акта, бирикээс таһаарар, дьаһал таһаарар, бу киһини холобура самолизация туохха ыытабын, удаленкаҕа ыытабын дуу, эбэтэр дьэ бу ити уоппускаҕа сохранением заработной платы или атын без сохранения диэн, онно ити профсоюзтар эмиэ хонтуруоллуохтарын наада. Ити самоизоляция кэмигэр. Ити эппитим курдук, бу сүнньүнэн бюджет тэрилтэлэрэ буолуохтара. Манна бюджет тэрилтэлэригэр орто хамнас хайаатар даҕаны син сохраняйданыан наада. Сөп, Николай Николаевич. Тэрилтэлэргэ де ити туспаттан билэргэ курдук ити улахан хааччах билигин хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэргэ суох, бары үлэттэн үлэлии олороллор. Онон итиннэ оттон улахан проблема суох буолуо диибит. Ол гынан баран ити син биир холобура функциональнай бэйэһинэй дьиэҕэ олорон сатаан толорбот буоллаҕына, ити бүгүн эмиэ хас да киһи миэхэ таххарыттылар, ыйыталастылар, онон боростуой диэҥҥэ эмиэ барыахпытын сөп. Сохранение передместий зарплат. Орто хамнас диэн бөлүтүөххэ дии. Биһиги бюджетный тэрилтэҕэ үлэлиибит, улууспут оперштабын быһаарыытынан дистанционныга көһөрбөтүлэр, толору үлэлии сылдьабыт, ол сөп дуо диэн көрөөччү ыйытар. Ол эпидемиологическай ситуацияттан көрөн быһаарыллар буллаа дии. Оттон бу на самом-то деле Ил Дархан ыйааҕа республика бары үрдүнэн действует. Онон ити кинилэр эмиэ тотуохтаахтар. Билигин оттон бүгүн эмиэ улуустар эмиэ отчуоттаабыттар этэ. Хас төһө үлэһити бу удаленный режимгэ ыыппыттарын туһунан. Сөп. Удаленкаҕа барбыт киһини солбуйар киһиэхэ хамнас төлөнөр дуу диэн? Дьэ, хайата да төлөнүөхтээх. Мин манна хас да боппуруоска тохтуохпун баҕарабын. Бастатан туран бу туох диэн буолар буоллаҕа дии. Бу удаленкаҕа үлэлиир дьоннор Кинини тэп сохраняйданар, аны буллаҕына кинилэр холбуйар дьоннор кэннэрэ хайаатар даҕаны төлөнүөхтээх. Манна уопсайынан бу үлэ сокуонун тутуһарга бастатан туран биһиги билигин бу общественный контроль ылабыт. Бастатан туран бу үлэ миэстэтин куттала суох үлэ миэстэтин тэрийээҥҥэ диэн. Маннантан тэрилтэлэр бу средства индивидуальной защиты, ити мааскатыттан, перчаткатыттан, санитайзерыттан иин барытын хааччыйыахтаахтар. Кинилэр бу үлэ миэстэтин, ну, хомойуох иһин билигин истэбит, холобура тэрилтэлэр биирдэ иккитэ биэрбиттэр, ол маасканы уонна онтон онтон дальше бэйэҕит быһаарыны дииллэр эбит. Ити адьас сыыһа үлэ бэрээдэгин эмиэ холобура үлэ харыстабылын кэһии диэн элитиэхпитин наада. Сэп Николай Николаевич, манна медиктиити бар. Бириэмэннэйдэр дистанционно үлэлииллэр до образование үлэһитэ диэн. Үөрэҕирии гэтир үлэлиир буоллаҕына, кини хат буоллаҕына дистанционныгы көһөн сөп табаҕа өттүнэн. Отон холобура позволяйдыр буоллаҕына, кинилэр отол бириэмэннэ сен холобура эмиэ туохтаах буолу, уоппуска барыдылартан үлэлии быраптаахтар, онтон удаленно үлэлиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Эти ол кыаллар буоллаҕына. Аны федеральнай тэрилтэ договорнойунан үлэлии сылдьар бу үлэһит карантиҥҥа бардаҕына хамнаһа төлөнөр дуо? Договорынан үлэлиир буоллахтарына. Договор диэн бу манна төлөдүөххэ наада. Биһиги бу сүнньүнэн кэпсэтэрбит бу үлэ сыһыаннаах. Холобура, постоянный үлэҕэ трудовой договордаах дьоннор тустарынан. Оттон хомойуох иһин олус элбэх киһи бу гражданско-правовой характердаах үлэлии сылдьаллар. Договордара постоянный үлэ буолбакка. Инньэ гынан били даже туохтара суох. Больничный лист төлөнөллөрүгэр иннэ уустуктары көрүксүөхтэрин сөп. Онон итиннэ араарыахха наада. Кинилэр быстах үлэлээбит буоллахтарына, бу удаленно, оттон эмиэ тэрилтэттэн тулуктаах буолар. Ити ханнык тэрилтэ хайда үлэлэһэ дьарыктан атын удаленно олорон функциональнай бэһэ толоробун диир буоллахтарына, дальше тот договордаһан үлэлиэхтэрин сөп. Уопсайынан ити удаленный үлэҕэ барарга диэҥҥэ бастакы трудовой договортан уларыйаллара диэн кинилэр үлэлэрин миэстэтэ уларыйар. Онон итиннэ дополнительное соглашение диэн хайаатар да уурсуохтарын наада. Бастаан локальнай акта бирикээс таххар, холобура бу киһини уопсайынан бу үлэһиттэри удаленныйга ыытабын диэн бирикээс таххар, онтон хас биирдии киһини кытта трудовой договордарыгар эбии соглашение түһэрсиллэр. Сөп, Николай Николаевич, биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабын. Уонуттан эйигинэн сэрэйдээн бу кырдьык үлэ киһи быраабын көмүскүүр, оттон үлэһит быраабын көмүскүүр көмүскэллээх буоларыгар баҕарабын. Махтанабын. Сөп күнү доҕоттор билигин биһиги биэрибит түмүгэр биллэр көстөр дьоммут бу ыҥырыы ыыппыттарын көрдөрөрбүтүн баҕарабыт. Онон көрөн аһы. Ытыктабыллаах Сахабыт сирин бары олохтоохторо уопсастыбаннай сиргэ, дьон мустар сиригэр бука баһаалыста бука бары мааскалаах, бэрчээккилээх сылдьыаххайыҥ, Оннук гынан тус бэйэбитин, чугас дьоммутун, тулалыыр дьоммутун-сэргэбитин харыстыаххайыҥ, харыстаныаххайыҥ, бука бары чэгиэн-чэбдик, чөл туруктаах, олохтоох буолуоххайыҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, пандемия бириэмэтигэр эһиги общественнай миэстэ кэллэххитинэ хайаан даҕаны мааскаҕытын уонна илиигитин маннык респираторга обработкалаан бараҥҥыт икки өттүтүн хотон Биллэн турар, өрүү дьону харыстыахха наада, бэйэни харыстыахха наада. Ол иһин ханна баҕарар маҕаһыыҥҥа, общественнай сирдэргэ өрүү маннык мааскалаах, бэйэҕитин харыстана сылдьын доруобай буолун. Оҕолоргут, дьиэ кэргэттэргит маскаларын, перчаткаларын, антисептикаттарын ыллылар дуо диэн наар хонтуруоллуу сылдьыҥ. Баҕар эһиги ОРВИннан эбэтэр грибинэн ыарыйдым быһыылаах диэн боростой ыарыы диэҥҥит хананаҥҥыт ханна эрэ чугастыы ыалга эбэтэр үлэҕитигэр иһин барыаххытын баҕардаххытына ол санааҕытын тохтотуҥ. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, общественнай миэстэҕэ мааскалаах уонна перчаткалаах сылдьын. Бэйэҕитин харыстаныҥ. Сахам сирин олохтоохторо, пандемия бириэмэтигэр бэйэ-бэйэбитин харыстаһан, общественнай миэстэҕэ мааскалаах уонна бэрчээккэлээх сылдьарбытын умнуо суоххайыҥ. Бука барыгытыгар доруобуйаны эрэ баҕарабын. Ити курдук дьоммут-сэргэбит эһигини доруобай буоларга харыстана сылдьарга ыҥырдылар. Оттон бүгүҥҥү ыалдьыттарым эмиэ ити идэлээх билигин үлэлии сылдьар медицина эйгэтин үлэһиттэрэ этэллэринэн дьон тоҕуоруһар сиригэр биһиги мааскалаах сырыттахпытына дьону да харыстыбыт бэйэбит даҕаны харыстанабыт. Ол оҕонньута буолбатах. Онон биһиги перчээккэ мааска кэтиирбитин умнумуоҕуҥ. Ону таһынан уонна бу оттон Роспотребнадзор этэр санитарнай сүбэтин биһиги тутуһарбытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин манан түмүктүүбүн. Доруобай буолуҥ, чэгиэн сылдьыҥ. Хаһан даҕаны ханнык да түгэҥҥэ сана киһини кынаттыырын, санаа үрдүккэ көтүтэрин умнумаҥ. Онон ыарыйдыбыт диэн санааҕа ылларбакка, өрүү үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Мичээрдэҥ, оччоҕуна эһиэхэ олоххут отурун чэйдиэҕэ. Көрсөххө диэри.